Suerte con eso. Me estoy poniendo algo nervioso, Pierce. ¿Lo has encontrado? Estoy rastreando su GPS. Lo cortaré antes de que llegue a la cárcel. Bien. Pierce, ¿tienes un segundo? A ver, dime. Vale, parece que te has hecho unos cuantos enemigos. Más bien bastantes enemigos. Prepárate. ¡Echadnos una mano! Genial. ¡Voy a ello! ¡Échalo de la calzada! Angelo Tucci. Este tío se encarga del traslado de mi testigo. Alguien le ha ofrecido dinero por el nombre del justiciero. ¿Quieren saber quién soy? Suerte con eso. Me estoy poniendo algo nervioso, Pierce. ¿Lo has encontrado? Estoy rastreando su GPS. Lo cortaré antes de que llegue a la cárcel. Bien.
localizado. ¡Cárgatelo! Pierce, ¿tienes un segundo? A ver, dime. Vale, parece que te has hecho unos cuantos enemigos. Más bien bastantes enemigos. Prepárate para... ¡Necesito ayuda! Genial. ¡Cárgatelo! ¡Venimos a ayudar! ¡Échalo de la calzada! ¡Embístelo! ¡Échalo de la calzada! ¡Dale! ¡Destrózalo! ¡Sácalo de la calzada! ¡Sácalo de la calzada! ¡Venga! ¡Dale al lateral! ¡Vamos a embestirlo! ¡Cuidado! ¡Dale! ¡Dale, cera! Se ha parado. Seguid tras él. Ya me apañaré. ¡Armado! ¡Alerta! ¡Ya está la ayuda! Angelo Tucci. Este tío se encarga del traslado de mi testigo. Alguien le ha ofrecido dinero por el nombre del justiciero. ¿Quieren saber quién soy? Suerte con eso. Me estoy poniendo algo nervioso, Pierce. ¿Lo has encontrado? Estoy rastreando su GPS.
Lo cortaré antes de que llegue a la cárcel. Bien. Pierce, ¿tienes un segundo? A ver, dime. Vale, parece que te has hecho unos cuantos enemigos. Más bien bastantes enemigos. Prepárate. ¡Llamad a los demás! Genial. Voy. Calma, aquí estamos. ¡Machácalo, hazlo! ¡Destrózalo! ¡Embístelo! ¡Dale al cabrón! ¡Espera! ¡Dale! ¡Choca contra él! ¡Hazlo! ¡Machácalo! ¡Hazlo! ¡Dale al cabrón! ¡Va a pie! ¡Va con un arma! ¡Mierda! ¡No quiero ser el siguiente! Angelo Tucci. Este tío se encarga del traslado de mi testigo. Alguien le ha ofrecido dinero por el nombre del justiciero. ¿Quieren saber quién soy? Suerte con eso. ¡No, no!